Kasolid North, ngayong tag-init, saan aabot ang 50 pesos mo para magpalamig? Ita akapudo ti panyempo, kanya-kanya ti diskarte dagiti Pinoy, tapno makapagpapresko. Nagiti daduma, pagdidigosan ti turungenda, idinto nalamiis amakan, ken mainom met ti trip ti daduma. First on the list, ang pambansang dessert ng Pilipinas, halo-halo. Iti daytoy apasdek ti Poblacion West Piligan, upgraded ti halo-halo da. Napagtitipon ti saba, kamutit, sago, gulaman, pinipig, obe, gatas, ken crush ice. There you go, regular halo-halo worth 45 pesos. Ngem no at the budget, why not try the creamy halo-halo overload for as low as 75 to 120 pesos. So, wali kami dito kakaruba, common digi sa regular. So, kasla why not nagpanunod kami ti birbirokon da nga dayuhan da. So, di so i-upgrade ni. Ma'am, so di maliban din ti nagyan and ti regular halo-halo at dati sweet corn, kada di jay cream corn, ice cream, leche flan, ube, tapos white beans, dagay ma'am. Ad-ado ti creamy milk na nga si kami akin aramid. Tapos ad-ado ti toppings na kada nagyan na. Compared di regular halo-halo kat regular milk lang ta dijay. Kalaksidan ti panag-swimming. Own dago ni Jacqueline ti halo-halo, tapno maab-apan ti kinabara ti panyempo. Dati namin kinapodot ti tiyempo, ma'am. Kailangan ti nalamiis ti bagi. Like halo-halo, ma'am. Apa yung mga halo-halo? Naimas kon affordable pa yun, ma'am. Delicious, creamy. At amin kanya dito yun, ma'am. Ayan ti Snack House, halo-halo. Mabalin na ti ag-order online iti Facebook page da. Next on the list, ang pambansang street ice cream ti Pagilian, sorbetes wenno dirty ice cream. Adaan na duma-duma a flavor. Queso, ube, cookies and cream, avocado, mango ken buko pandan. 10 pesos to 30 pesos ti apang nga ada ice cream na, idinto 30 pesos ti tinapay. Kaano ti kapiksa na ti ice cream? Dati ko ma'am, December kan kastoy nga po ma'am. Summer, yung nakabso mo tata. Kung ngamin ma'am, basi mo ti tao nga, umay nga, paili nga kastoy. Kariga ti biyag na kami. Diyan lang pagkasulinagan, nagraraw. Open ti dirty ice cream da, amarentaan, anyaman na okasyon. Last but not the least, a Filipino drink made from fresh young coconut, buko juice. 10 to 20 pesos ti presyo na, ken oray sa dinno at dati aglako. Gapo ti natural a kinasamit na, talagamit a ma-refresh ti bagi, a perfect ita a summer. Medyo napigsamot at summer na healthy man kayo sa DJ other nga po sa lalaka. Mapahalo-halo man, ice cream wenno buko juice, pasok ti 50 pesos a budget mo. Jessica Boreta, Balitang Solid North.